zasługują na to, pokazali w meczach, wygranie tam 42 punktów rozgrywek ligowych, o czym świadczy. I chyba dzisiaj też pokazaliśmy, mamy kilku nawet i wartościowych zawodników, którzy dali sobie radę w wyższych ligach. Myślę, że gra piłkowa jest dla nich również przepustką do gry w tej wyższej lidze, a my ten cel chcemy zrealizować. Pierwsze spotkanie, tak jak była rozstrzygnięta już pierwsza połowa meczu, przegrywamy 1-0, ale ten zespół gra do końca, zespół nie poddaje się i w meczu w Piotrkowie jesteśmy na straconej pozycji, a również ta gra u siebie będzie dla nas atutem, tak jak dzisiaj. Gra dla Stali Rzeszów, atutem było własne wojsko, my liczymy na to, że... A nie macie z kibiców niestety. W Piotrkowie nasze wojsko będzie atum. Na pewno takiego wsparcia nie będziemy mieli, ale to wsparcie nie w takim stopniu będzie drużynie Stali pomagać. To też dla nas jest bardzo ważne.